kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Ca lat ɛn ɣöö tëëkɛ wut kɛl ɛmɛ jɛn cɛ lɛp kɛ zoo kiɛ kɛ gua̱thdan la ley tin wa guic, lath kɛ thi̱n kɛ ɣöö ba kulɛ guic ɛ naath kɛ yio̱w. Mëë cɛ gua̱a̱th ɛmɔ cɛ rialikä kɛ ɣöö dee naath dee kɛ guic thi̱n. Cuɛ ɣɔn ɣöö jɛn, bɛ ram kɛl kɛnɛ diaal bɛ guic bɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 300 dollar bɛ ka yuɔr piny thi̱n mi wi̱i̱ rɛc wi̱i̱ ley wi̱i̱ kɛ guic. Mëë cɛ ɣɔn ɣöö na rɛc cuɛ thil duɔ̱ɔ̱p. Mi dee na bi rɛc kɛ jɛ cuɛ ɣɔn ɣöö tɔ bɛ wä guic mi tëë ni ci ben cuɛ thil na. Cuɛ ɣɔn ɣöö bɛ jɛ yuɔth kä 200 cuɛ ŋot thil nɛy ti bëë. Cuɛ ɣɔn ɣöö bɛ jɛ lath kä yio̱w ti 50 dollar cuɛ ŋot bä thil nɛy ti bëë. Mëë cɛ lath kä yio̱w 10 dollar cuɛ ŋot bä thil nɛy ti bëë. Mëë cɛ wä guic cɛ wee ŋun ɛmɛ mi lɛt ɛn bɛ lɛl i̱di. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, cu gɔ̱r nɛy diaal bi na rɛc baaŋ. Wun a guic baaŋ a thil yio̱w. Mëë ci naath bi nɛy diaal cu thia̱a̱ŋ kɛ thia̱a̱ŋ ɛn di̱i̱t kɛ ɣöö ca lar wun a rɛc baaŋ. Mi cɛ ku thia̱a̱ŋ ɣɔn zoo kiɛ gua̱thdan ɛn te ley thi̱n. Kukɛ guic kɛ ley diaal tin gɔw tin gɔaa nɛndiɛn. Rɛy zoo kä kiɛ gua̱thdan ca ley cak la̱th thi̱n. Gua̱th ɛmɔ cuɛ cu jiɛn ɛmɛth cuɛ luny cuɛ jɔw luny. Luny mi te rɛy gua̱thdan kiɛ rɛy zoo kä cuɛ jɔw luny. Cu luny cu ben ɛ lo̱o̱ dɔ̱ŋ derɛ naath derɛ kɛ bi cam. Ɛn gua̱th ɛmɔ cuɛ kal cuɛ cu gäk kal thok kal wä naar rɛc kɛ jɛ. Mi cu bi̱i̱ raar bi jiök ti ŋun 500 dollar. Mi thil 500 dollar ti ŋun ci bi raar. Kɛn i̱ diaal tëë ci wä rɛc kɛ wä nhɔk kɛn tëkdiɛn kɛn diaal. Cu ram ɛ yio̱w ti 500 ɛ thop ba i̱ ja̱ bi raar bi 500 thop inɔ. Mëë ci nɛy diaal thuk raar pɛkɛ yio̱w kiɛ yuɔrkɛ yio̱w ti cuɔp kɛ 500 piny. Ɛnɔ yio̱w tëë wee jek ɛn wut ɛmɔ cu jɛn ram mi cu tekɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ruacɛ kualɛ lat kɛ jɛn ɛmɛ lot ni ɣöö kɛn thukni diaal kiɛ ni duɔ̱ɔ̱r mi lɛ raanɛ la ja go̱o̱rɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jek thi̱n. Duŋni lo̱ la na pelɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee na pel kɛ jɛ. Guecɛ gɔaa kɛ ram mi dee yɛ pɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tɛm.